thlacamnak kan nei thei. Bawipa, kan lung a awi. Tuiṭum kan crusade-nak a zan hnihnak tla minung hi zat in hip khawm in Thlarau Thianghlim Pathian nangmah ah ruahsannak nei kan thinlung na cawk thar in tuizan ah Bawipa na hnen ih a ratu zate hin ṭulmi pakhat lawng kan nei in cumi cu nangmah ih aw le nangmah ih thu theih ding hi a si. Bawipa, minung ih kan duhsak awknak men hin zoi nun hman a thleng ban lo. Na aw kam khat te hi mi nun linglet theitu a si. Tuizan caan khan ah keimah na thangṭha phuangtu khal a thar in na thu ka phuan rero lai khal ah hin na aw in theihter awla mipi nangmah lo beiseitu khal nauta bik in upa bik tiang an theih feng theinak dingah thil ti theinak thawn na aw tuizan a run thlak suak hram aw. Kan caan ziangkim na sunlawinak dingah rundamtu Khrih hmin a kut sung kan hlan aw, kan biak kan Pathian. Amen. Amen. Tuizan Thuthang ṭha Pathian thu hlawm aw dingah ka rak timtuahmi le thlacamnak thawn ka rak hlanmi Saam pakhatnak, Saam hlabu a si le Saam pakhatnak, cang khatnak si ding ih, thuhmaihruai le himi thawi pehpar aw sau deuh hret khal ron simnak ka nei ding ih, thulu ron tar tukmi ka nei ih, cui kan thulu ahcun mi thluasuak in a tuah duh lomi thil, mi lungawi lo le mi dingfel in a tuah ih a tuah duh lomi thil. Kan Khristian nun ah hin Pathian minung pawl in kan tuah tengteng dingmi thil tampi Baibal ah in simmi a um ih, tuizan ahcun Pathian mi in, Pathian in mi thluasuak a timi in tham thei ve nain, tuah thei ve nain, Pathian duhsawnnak ruangah, Pathian hrang ih siat thianghlim awknak ruangih a tham ih a tham duh lomi, a tuah ih a tuah duh lomi, a ti duh lomi thil kan zoh khawm ding si. Ih Saam pakhatnak hi kannih Laimi pawl hin nauhak tla hi cun an va hat deuh thluh, upa khal in cutin kan thei thluh. Kan zate in Saam nambat pakhatnak ah ziang si um von ti sehla kan siar thei thluh. Tiliak khau kap in kan zate in kan nal zetmi si. Amah lawngte cu cutluk in kan nal ko nain voi tampi cu a luat ih hiti kan von bahat, kan von siar zurzo khin kan siar liam ih a sung thu ngaingai hi kan von ruat mang lo ṭheu. Hi sungah hin thu lian ngaingai a rak phum aw ih, tuizan ah Thlarau Thianghlim Pathian in in zaangfah hram sehla, ṭul a ti zat in simsuak hram sehla ti hi ka thlacamnak a si. Ih a background khal tam nawn kan zoh ding. Hi Saam hlabu pakhatnak hi a ngantu zo bik a si ti hi theih a si lo. Amah lawngte cu a ṭongkam hmanmi tete zoh tikah Baibal thiam pawl cun David ih fapa Solomon a si ko ding tiin a ngantu cekcia fiang lo nain zumnak an nei. Ziangahtile thufim a ngan dan tete le thusimtu a ngan dan pawl ihsi hin hi Saam pakhatnak hi Solomon ih kutsuak a si thei men tiah an ruat. Ziang a va si khal len cumi cu theih feng lo a si. Saam hi a phunphun a um. Fimnak lam hoi a um ih, ṭahnak lam hoi a um ih, sualphuannak lam hoi a um ih, Pathian thangṭhatnak a um ih, thlacamnak ti vekin a phunphun a um ih, fiang zet ih tuizan ah kan thinlung ah a pakhatnak ah tang ding ka duhmi cu Saam pakhatnak hi ziang Saam ha ti si len fimnak Saam maw, fimnak, wisdom Saam, lo le Psalm of Wisdom an ti. Cumi fimnak nun dan ding, mi thluasuak si thei dan, mi hlawhtling si thei dan, mi khuaawng si thei dan, fimnak Saam a si. Cule himi Saam pakhatnak kan thinlung a rung lang le vete in danglam zetmi cu Saam pakhatnak hin mi pahnih a rel ih lamzin pahnih a rel fawn. Cumi tete ha kan min sin ding ka duh. Minung pahnih a si le mi pahnih le lamzin pahnih thu kha a rel ih, cui mi pahnih pahnih le lamzin pahnih kha bang aw lo ngaingai si. Ṭongkam dangin kan rel a si le, lamzin pakhat cu thluasuahnak lamzin a si. Lamzin pakhat a si le, cemralnak lamzin a si. Mi pakhat cu Pathian lungawitertu a si. Mi pakhat a si le, Pathian riahsiatertu le Pathian ih hnonmi tiin a um. Curuangah hi Saam pakhatnak hi kan kai fiang a si le, kan nun pumpi in thlengtu hrangah hlawhtlinnak a tling himi a hin. A thu tuizan caan ah kan zoh ding ih, hitiin ka von rel ka duh ih, hi Saam pakhatnak ka ding in, Saam pakhatnak hin number pakhatnak ti khal in mi hrekkhat in an ti, number kan ti lo khal le a ngah, amah lawngte cu a bung ti cu kan hmang dah tuk lem lo. Saam pakhatnak lo le Saam number pakhatnak. Himi hin ziangha zirh in tum, ziangha sim a tum? Thuthumte ka run rel ding ih kan hminsin cio hram pei. A pakhatnak ah, hi Saam hin mi pahnih bang aw lo zet thuhla a khaikhin ih, pakhat cu mi pahnih kan ti tikah mi ṭha, mi thluasuak a si le mi dingfel tiin fiang takin a run rel ih, culen pakhat sawn a si le mi ṭha lo tiin le mi suaksual tiin mi pahnih thuhla a run rel. A pahnihnak ah, cui mi pahnih cun zawhmi lamzin an nei veve ih an lamzin a bang lo. An lamzin hi keh le vorh vek si, a dang riahriah. Mi ṭha pa ih lamzin, mi thluasuak pa ih lamzin, mi dingfel ih lamzin a dang ih, hitawkah mi ṭha lo, mi suaksual pa ih zawhmi lamzin khal a dang. A pathumnak ah, cui mi bang aw lo zet pahnih cu an zawhmi a dang vekin an netnak khal a dang ve. Ruangah nun pakhat lawng kan neihmi sungah hin kan zawhmi lamzin a dik le kan thlunmi lamzin a dik ding hi a thupi ngaingai. Voikhat lamzin pengah kan feh ih sual khur sui kan tan ih kan nun von tuah ṭha sal ding khin voi tampi cu zan in in rak zaih lo, caan a rak liam ṭheu. Kan von harhfim cun kan tlai ti leh khawng a si. Hitiin miding fel ih lamzin cu Bawipa in a thei, tiah Saam pakhatnak, cui si in cang ruknak ah, cui mi pahnih ih thuhla, an thoknak thu, a lai ih an tuahmi le an cemnetnak thu a run rel. Ka run siar ding. Saam pakhatnak, cang ruknak, ziangahtile Bawipa in miding fel pawl ih lamzin cu a thei. Tuzah thusuhnak tete kan tuah ding ih nanmah te nan rak tuah ve ding kha. A pahnihnak ah, asinain misuaksual pawl ih lamzin cu a siatral ding. Tuzan ah khuimi lamzin sawn ah aw na feh ding. Tuzan kan lamzin kan zoh ṭul si. Kan lamzin kan zoh a ṭulnak cu miding fel lamzin ah kan feh lo si le Pathian thu cu lei le van hnakin a hnget sawn ruah ni ni khat khat ah cun kan cemral lai. Ni ni khat khat ah cun kan siat ding. Amah lawngte cu miding fel lamzin sawn ah kan fehnak a si le kan corsuak hrih lo ding. Bawipa ih thil ti theinak, Bawipa ih huham kan hmu deuh ding. Kan Falam Bible tui nan kenmi sawn kha tu himi, kei kha Chin King James Version himi cang ah, himi tuzan study kha ah cun ka rak hmang ih kan kenmi ah khan hitin a ti. A bang aw ko nain malte a vung dang deuh. Tui Falam Bible kan rak hmanmi hmaisa kha a fiang zet. Bawipa in miding fehnak lamzin cu a kilveng ringring a ti. Kan Pathian sunglawi seh. Cumi cu hnangamnak a tlak a si. Miding fel lamzin cu Bawipa in a thei. Chin King James Version a ti. Tui kan Falam Bible kenmi ah miding fel fehnak lamzin cu Bawipa in a kilveng ringring. Ziangtluk himnak a tling. Ziangtluk hnangampi tlak a si. Lei le van sersiamtu Pathian in in kilveng, Bawipa in in kil ringring cat lo in ti cu himnak le hnangamnak kan theih feng lo lawngah kan buai ṭheunak. A ngaingai tein ti le, ralkap le palik in inn an kil hmanah a sungah hnangam tein an it. Kannih in kilvengtu minung an si lo, in tuahtu le in rultu Pathian si. Cumi kilvenmi ka si ti fiang te von thei ah hin cun nun zalam tluan ah hin hi ṭihphan ding ziang um lo. Kan singer khan kan lamah Bawipa a ṭan ahcun nehtu a so len nehnak cotu kan si a ti. Amah lawngte cu ruah ringring dingmi cu Bawipa Pathian kan lamah ṭang dingin kanmah te hi Bawipa ih lamah kan ṭang ngaingai maw ti hi tuizan ah thu kan ruah dingmi a si. Pathian kan lam ṭang dingah kan duh nain kanmah te Bawipa ih lamah kan ṭang hmaisa maw, Bawipa ih lamzin kan zawh hmaisa maw ti hi. Thluasuah malsawm kan timi zate tak a ngaingai ten ti le Pathian in kan nun in hliah lai tu in ti. Thlarau lam thluasuahnak khal, taksa lam thluasuah malsawmnak khal kan nun in hliah lai tu si Bawipa in ti. Khatin ka von tan ti ding. Cule a neta sawn, misuaksual, miṭhalo lamzin cu siatralnak le tlaksiatnak a si. Tuizan ah kan thinlung kan rak ruah dingmi cu misual ral a timi kha zo le pawl an si. Kha kha kan thuzulhnak ding nan thinlung te na rak pai ka duhmi si. Cule mi thluasuak a timi te kha zo le pawl an si timi kha Baibal hmangin kan zoh ding si. Cumi hlan te ah misuaksual pawl ih lamzin cu a siatral ding. Miṭhalo cun siatralnak lamzin a zawh. Bang aw lo ngaingai ṭongkam dang kan rel si le, Pathian ih ngaihsakmi lamzin, Pathian ih duatzawimi lamzin, Pathian ih humhimmi lamzin le Pathian ih dungtunmi lamzin, siatralnak lamzin, Pathian in a ṭanṭan, a um um in um men seh timi lamzin a si. Tuizan ah hin na zawhmi lamzin, ka zawhmi lamzin hi mi thluasuak lamzin a si lo ah hin cun ni ni khat khat ah cun poi kan ti ve. Kan si ro le kan zaten, keimah khal ka tel, kan zaten kan tel. Cumi kan zoh ding. A si len Sam pakhatnak kan zoh tikah mi thluasuak timi kha kan Falam Baibal pahnih rori a bang aw. Nan Baibal nan rak zoh ding ih ka run siar ding. Cang khatnak kha tuizan kan ṭhum awknak ding khami si. A cang dang kan feh nawn lo ding khami par lawngah ṭhum aw tuizan ah nan thu kan ruat khawm ding. Ka kenmi sawn ka run siar ding. Misuaksual pawl ih khawkhannak a thlun lo ih misual pawl ih lamzin khalah a ding lotu le mi hmuhsuamtu pawl tokham ih a to lotu cu mi thluasuak a si. Mi thluasuak tiah kan Baibal in kan neihmi pahnih rori ah mi thluasuak ti ṭongkam a hmang ih. Hiti Baibal in a ti lo. Inn le lo, sui le ngun ṭha ṭha a neitu mi thluasuak a ti lo. Leilung tlun dan ih milian mi thluasuak a ti lo. Mi farah khal mi thluasuak a ti cuang lo. Mi fim khal mi thluasuak a ti lo. Mi aa khal mi thluasuak a ti lo. Mi tampi kan Laimi concept kan ruahnak ah farah ruangih Pathian in zaangfah le in ngaihsak ding khi kan ruat a si cuang lo. Len ruangih Pathian in dodal ding le mi bang ruangih neih ruangih Pathian in hua ding kan ruat a si lo. Cumi kha kan ruahnak men a si. Hitawkah Baibal in mi thluasuak a timi hi zo ve kha an si. Thuhnih in kan rel thei ding. A pakhatnak ah mi thluasuak timi hi phun hnih in rel thei. Pakhatnak ah Pathian zumtu lo le Pathian theifiangtu hi mi thluasuak tiah Cathianghlim ah kan hmu thei. Mi dingfel, mi thluasuak, mi ṭha timi kha ṭongkam tampi a hman kawp ruangah tuizan ah bangran vekin pakhat in ka run rel ding. Mi thluasuak ka ti khalle mi dingfel, mi ṭha ka timi thawk khan a kawp aw ti khan kan zaten kan rak ngai ding kha ka lo sawm duh. A pakhatnak ah Baibal in mi thluasuak, Baibal in mi ṭha, Baibal in mi fel a timi rengreng hi thukham hlun in thukham thar tiang kan zoh a si len amah Pathian theitu, amah Pathian thawn a pehzomtu, tunai ṭong in kan rel a si le ziang si, mi piangthar si. Cucu Bible ah Simtirnak bung 15 cang 6 ah Abraham in Bawipa a zum ih cuih zumnak cu Bawipa in dingfelnak ah a cosak. Rom bung 3 cang 28nak ah zumnak thawn lawng in minung cu Pathian thawn rualremnak a um a si. Rom bung 5 cang 1, zumnak in thiamcotermi kan si zo ih Bawipa Jesuh Khrih ruangah Pathian thawn kan rem aw zo. Jesuh Khrih kan zumnak in Pathian hmaiah miding, mifel kan si. Cuih Jesuh Khrih a zumtu kha Bible kan zoh a si len Pathian mah lam ih theih lawng si lo, Pathian khal ih theihmi kha miding fel a si lo len mi thluasuak tiah Bible ih a simmi a pakhatnak a sim duhmi si. A pahnihnak cu, a pahnihnak cekci hi tui kan Bible Salm pakhatnak hi a uarmi si. Cumi kha kan thinlung ah um ding ka duh zet. A pahnihnak ka sim dingmi hi, a pahnihnak cu ziang ha ti si len, Pathian fa si hnu ih, Pathian ih mi theih si hnu ih, dingfelnak le diknak thawi nun pek. Himi hi Salm pakhatnak hi a focus a uarmi si. Pathian fa si cing hin sual sungah, sual khur ah tan a theih ho kho. Pathian fa si cing hin dik lo zet le sual zet in nun a theih ho kho. A theih zia cu kan keh le vorh kan zoh khawm pei cu. Pathian fa kan si kan ti aw cio ko. Kan nun dan lawk te cu kan zoh a si le Pathian in mi thluasuak a timi lamzin ah a tak in ke kan kak pei. A ṭonghram lam malte ka von zoh ding ih ziang kha lo len, crusade vek tla a si tikah in, ṭong dang deuh kan von hman ta le a ṭha zawng in kan cohlan hram pei ti ka lo sawm duh. Ziangahtile kan ṭong ih mi thluasuak von ti mei khin a feng lo caan khi um ṭheu. Hitawk Bible, kan Bible ih mi thluasuak, blessed a timi hi ṭonghram kan zoh a si len, hiti in Esar tiin a ra ih cumi cu lungawinak lo le diremnak tiin a si. Happiness or contentment a ti. A pahnih in lungawinak, diremnak. Kan Falam Bible cun mi thluasuak ti lo um si le, a pahnih in. Cule cuih Esar timi kha khuitawk in a ra ti si le, Asar timi ṭongkam in a ra ih, cuih Asar timi ṭongkam a ratnak, mi lungawi, mi diriam, diremnak nun a neitu timi a ratnak kha khuitawk in a ra ti le, dingfel lo le dik tinak si. Asar timi dikfel lo le ding tiin cutawk sin a ra. Ṭongkam dang in kan rel a si len, cuih lungawinak taktak le diremnak taktak a neitu kha zumtu ciocio lak khalah a si len, Pathian thu vek te ih a si lo len, lamzin dik ih lamzin, Pathian lamzin ih ke a kartu a si. Hitin ka run sim bet ding ih ka timtuahmi cu tam viau nain nanmah ka lo zoh ko aw. Cahmai pali lai cu ka timtuah nain nanmai lam dinhmun ka lo zoh. Curuangah a pahnihnak ih simfengnak neih ka duhmi cu Pathian le minung hmaiah dingfel le dik zet ih a nungtu cu mi thluasuak, mi lungawi le nun diremnak neitu an si ti kha blessed timi, mi thluasuak timi a rel duhmi si. Ṭongkam dang in kan rel a si le nun diremnak, lungawinak taktak hi dingnak, felnak le thianghlimnak thawi nitin ih ke kan karnak lawnglawng in kan tel a ra. A dik ko lo sawm, zumtu kan si ah maw, zum lotu kan si ah maw, kan nunnak ah dingfelnak a um lo ih thuhmi tampi kan nei, kan nun hi Pathian hmaiah, minung hmaiah ṭhat lonak tampi zumtu si cing sin kan tuah a si ahcun, kan nun ah dingfel lonak a tam a si ahcun kan lungawi thei hrimhrim lo. Duhtawk in sual na tuah rero cing na lungawi na diriam a si, Pathian fa na si bak lo tinak si. Zumtu cu sual tuah rero cing hin kan diriam thei lo lo, kan lungawi thei lo lo. Cumi cia cu sia relnak. A pahnihnak in a rel duhmi cu Pathian theihnak ihsin dingfel zetin minung mithmuh ah, Pathian mithmuh ah kan tuahmi, kan ṭuanmi ah kan ṭuan a si len, cumi in a run kenmi cu mi lungawi, mi thluasuak, lungawinak le hringnun ah diremnak a si. Zumtu na si ah maw, mi piangthar na si ah maw, ka si ah maw, kanmah le kan hnaṭuannak zawn zawn ah ziang vek a si khal le, sumpai hawlnak business ah maw, Pathian hnaṭuannak ah maw, kawhhran a si khal le, dingfelnak thawi kan ṭuan lo a si le maw, kan phuhrung a zet zet ringring kan nun. Cumi ciah si a rel. Curuangah mi thluasuak a timi pawl kha hitawk a run rel duhmi cu Pathian mi theih si hnuah dingfel zetin Pathian thu vekte a nung ih dingnak felnak a kai ringringtu cutawk ihsi cun mi dingfel diktak ih a ṭuannak ah cun ziang sawt phih ding. Fel tak ih a ṭuannak ah cun zoh sawm ih a hmaisawm ding a um lo. Cumi cu ciah cu si nun diremnak timi le nun lungawinak kha hitawk ih a rel. Asilen a pahnihnak ah, a pahnihnak kan luh hlan tiah himi thungah mi thluasuak timi kan Laimi hin kan tahdan hi a dang tuk lawmmam ih kei khal in mi thluasuak von ti le ve te hin kannih Laimi cun materialism kan ti ding ih mit ih kan hmuh theimi hlawm thil ah hin a feh lo ding ṭheu. Nanmah lawng nan si lo. Keimah hleihlei hi ka si ve ding. Mi thluasuak kan von ti le ve te hi cun voi tampi ah hin cun inn le lo ṭha nei, minung lamdan in sui le ngun thawn dinhmun ṭha nei khi kan von suak lo hi ṭheu. Amah lawngte cu Saam pakhatnak in mi thluasuak a timi ah hin leilung tlun dan ih, annih cu an dinhmun a ṭha, an lian ti Mirang in good life kan ti kei cu ti. Nunnak ih a tlangpi thu hi ti nuntu khuasaknak ih haidaih le sinpi zet kan um hi a rel lo maw? Mi thluasuak a timi ah. Cule kan Bawipa Jesuh Khrih in mi thluasuak timi thu hi a sim nasa ih a sim tamnak bik cu khuitawk ah ti si len Matthai bung 5 tlangpar ih thu simnak a si. Nan rak ruat dah maw? Nan cik dah maw? Tlangpar ih thu a simnak ah Matthai bung 5 ihsin bung 11 tiang na siar a si le voi kua rori mi thluasuak timi kan Bawipa in a tarlang. Rang takin ka run siar ding. A pakhatnak ah thlarau lamah ka farah tiah theltu pawl. A pahnihnak ah ninghang lungsia pawl. A pathumnak ah lungnemmi pawl. Pathian in mi thluasuak a timi pawl kha zoh ha. Pathumnak, lungnemmi pawl. A pahnihnak ah Pathian ih duhnak tuah ding a tial hautu. Tuizan ah kan chairman in a siar. A panganak ah mi zaangfah thiamtu pawl. Paruknak ah thinlung a thiangmi pawl. Pasarihnak ah remnak a tuahtu pawl. Pariatnak ah Pathian duhnak ruangih hremnak a tuartu pawl. Mai sual ruangah si lo. Pathian duhnak tuah ruangih hremnak a tuartu. Pakuatnak ah keimah dungthluntu nan si ruangih hmuhsuam hremnak le thuphan a phunphun hmuhnak. Kha hitawkah mi thluasuak timi pakua rori kan Bawipa Jesuh in a simsuahmi ah khan leilung tlun ih mit hmuh theih lei thluasuak kan timi pawl pakhat hman tel lo te kan ruat hlah. Curuangah thluasuahnak taktak, nun lungawi diremnak taktak hi a lenglam ah si loin Jesuh Khrih thawi kan pehzom awknak, kan nun ah Jesuh in in uk ih kan nun ah dingfelnak, thianghlimnak, Pathian hruai sepkhan awknak in kan nun in mawn ih Khrih kan nun ih a lalnak hmun sawn ah hin mi thluasuak le nun diremnak, lungawinak kan co sawn a si. Kan Pathian sunglawi si. Cumi ciah cu Saam cangantu in a run focus a si. Mi tampi cun annih cu inn le lo ṭha an nei, mi thluasuak kan ti men. Tui kan comi pawl khal Pathian thluasuah cu si tuk e, asinain kan Bawipa in a focus mi sawn cu kanmai nun rori a kha a si. Kan sunglam nun, Pathian thawi kan pehzom awknak, kan nun thup pawl sawn kha mi thluasuak kan sinak a rel a si. Cule himi ah mi thluasuak ti kan rel ih khatlam ah mi ṭha lo a si lo le Mirang ah cun ungodly a ti. Mi suaksual a timi pawl te zo an si ding. Hi khal hi phun in kan rel thei ding. Mi ṭha lo, mi suaksual ti Bible a simmi ah wicked ti tla in Bible hrekkhat ah a tarlang ih cumi ah Pathian thei lotu, Pathian nung bia lotu a rel caan a um. A tampi ahcun mi ṭha lo, mi suaksual ti a relmi pawl hin Pathian fa hnakin mi piangthar lo, Pathian fa lo pawl thukam hmun ah tla cun a sawh tam sawn. Asinain mi ṭha lo, mi suaksual timi himi kan Bible Saam pakhatnak in a sawh cekci sawn ah hin cun ṭonghram kan zoh ding. A ṭonghram kan zoh a si le rasa timi na la. Tuzan kha ti vekin crusade a si kha. Malte hi sermon luang tuk ti deuh kha si lo in. Curuangah zirnak ti cu si lo nain a feng theinak dingah ṭong dang deuh a ṭonghram kan vun laknak kha si. Kan Falam ah cun mi ṭha lo, mi suaksual ti men a si tikah khan kha a fiang lo cu. Rasa timi na lai, cumi cu himi tuicang pakhatnak ṭongfang a ratnak rasa in a sawh duhmi cu mi pakhat lamzin ihsin a pialmi, lamzin ihsin a pialmi. Curuangah himi Sam pakhat ih a von rel duhmi tla hi cu Pathian a hmin men ih theihnak, Pathian thei tlang taktak lo ka sawh thei. Cule a pahnihnak ah Pathian theiter aw vek vek si ih lamzin dik a zawh duh lo in, lamzin dik a bansan ih Pathian thei keukeu cing si in khatlamah Pathian dungtun ih Pathian ziang sia lo ih a nungtu kha sawh si ve. A ṭonghram ahcun cule hitin phun hnih um theimi cu thinlung lam a sai zet, a pehpar aw zet ruangah lungput lam a si ah maw, ziaza ih a sualmi, moral lam ih a sualmi a lo sawh ih nin. Ruangah hitawk ih mi suaksual a timi, mi ṭha lo a timi hi zumtu lak khalah kan si a si le ṭihnung um zetmi cu pahnih a kawk thei ding. Mi piangthar kan si len, Pathian fa kan si len, kan lungput maw, kan ziaza maw, kan tuahnak a ṭha lo tuk ih cui lamzin kha kan zawh peh vivo a si len, kan netnak hi cu siatnak si. A um thei ho kho. Piangthar lo maw, sual hnakin piangthar sual ih ṭih. Ziangahtile sunglam ral vek si cu. Piangthar lo sual khawvel mi cu maw kan nek an nung tan len kha kan thei cu te. Annih cu ti khin khi kan rak kil thiam aw cu. Amah lo te cu Pathian thei aw ter fawn si, Pathian bia fawn vek um si. Ziaza le nunnak ah ṭha lo ngaingai sual zet a nungtu si. Sunglam ral vek a si tikah ṭihnung ngaingai. Amah lawngte cu Baibal in an netnak ziang si, siatralnak si. Siatralnak lamzin ah an feh. Siatralnak lamzin ah an feh. Ruah tuizan ah a pahnihnak, he mi ṭha lo, mi suaksual timi, mi piangthar lo ah pakhat kan ret thei. Pathian thei lo tu. An netnak ṭihnung um tuk. A pahnihnak ah mi piangthar Pathian theitu kan si khal len, kan lungput maw, kan tuahnak ah maw, kan ziaza ah a ṭha lo tuk ih kan rim duh lo in Pathian lamzin ah kan feh lo a si len, kan tuar thotho ding leilung tlun ah. Leilung tlun in na tuhmi cekci kha na ah. Mizan cu zan nazi 12 le khuai hrawng ah inn hnuai ah ka hung ṭum duak ih ka hung sau kir ih Tuluk mi si, a hmel a si lem lo. Ka hmuh dah ni khal a si lo ih inn tlun hrawng maw um ding a ngaihnak a si lo. Ka mit in in rak hmu hmaisa ih, ai, ka theihmi si maw ka ti, fiang takin i zoh. Kei khal fiang tak ka zoh, ka theihmi si lo. Nain pakhat ka hmuh feng em em mi cu nu a si maw, fala a si ka thei lo. Ka hmuh feng em em mi cu mi beidong zet a si mi ka hmuh fiang. Kan inn hnuai ah rung suah tum ih khan a suk ngah lo, a hung kir sal. Cule zoh so si ding ka hmu dah fawn lo ka ti, inn ka kal si ka lut si, kan inn hmai a hung kai si. Kan inn kainak a hon lan ih kar hnih a hon sal ih a hi a thaw suak, a dunglam ah a kir sal. Ka mit lo ih ka hmu. Mi beidong zet. Nupa piahtana maw, ziang harsatnak haw a pom ding. Pakhat khat harsatnak cun a tlun maw si ko. Ka rel duhmi cu Pathian fa kan si hnu sinsin ah kan tuahnak le kan zawhmi lamzin hi kan ralrin thiam a ṭul. Pathian fa ka si ta ko sawh tiin ka thih tikah Pathian hnen ka thleng dik tiin kan nun kan uluk lo pang a si len Pathian in nun in sim thei. Kan ciamralnak mak lo tak ah a cang thei. Cumi kha Sam pakhatnak si kan hmuh thei mi si. Ruangah tuizan ah kan thupi ka rel tummi kha mi thluasuak, asilole mi lungawi, mi dingfel in a tuah ih a tuah duh lomi thil pariat si. Pathum. Khristian nun ah hin no ti thei a ṭul si. Cumi cu thupi tuk. Bawipa ih thluasuahnak, lungawinak, diremnak kan neihnak dingah hin kan tonmi pohpoh, kan hmuhmi pohpoh, yes, yes ti vivo a ngah lo. Mizo hla ah kan sak ṭheu kha. Lal Isua ka neih chin ah chuan kawng ding zawh ṭang ka lo. Ka duhzawng thil tih te cu a rem tawh lo. Sam pakhatnak hin Pathian mi no a ti ngamtu si. Tuisun ni ah mi theih le mi theih lo in ai tiin hi thuthum Sam pakhatnak hi kan hmuh vekin na nunnak ah na hmang ve a si len thluasuahnak lamzin ah ke na kar rero. Cu pawl cu ziang an si? A pakhatnak ah Cuih mi thluasuak in a tuah duh lomi cu mi suaksual pawl ih ziang si, khuakhannak a thlun lo. A pahnihnak ah misual pawl ih lamzin khalah a ding lo. A pathumnak ah mi hmuhsuamtu, Bible hrekkhat ahcun Pathian hmuhsuamtu a ti. Mi hmuhsuamtu, Pathian hmuhsuamtu pawl tokham ah a to duh lo timi kan hmu. Thil pathum kan hmu hi tawkah a pakhatnak ah a thlun lo, a pahnihnak ah a ding lo, a pathumnak ah ziang si, a to lo. Ruangah Pathian in a zoh tikah mi pakhat, lo le mi pakhat in zoh tikah kan sunglam taktak ih tuah thei ve ko nain, ti thei ve ko nain, cen thei ve ko nain, kan ti duh lo hrim khi Bawipa in thupiter ngaingai. Hi Sam cangantu in pakhatnak, pahnihnak, pathumnak a relmi hi mi vekin a tuah thei ve. Curuangah a tawi zawng in kan rel a si len, hi a thlun duh lo, a ding duh lo, a to duh lo timi hi a tuah ve thei lo ti lam si loin Pathian a duh sawn ruangah, Pathian lungawiter a duh ruangah, Pathian ih dingfelnak lamzin thlun a duh ruangah a tuah thei nain a tuah duh lo, a thlun duh lo hrim a si, a ding duh lo hrim, an lakah a tel duh lo hrim. Cumi a thupi zet mi si. Hitawk lam sawn khal ih rem mai, hitawk lam sawn khal ih rem mai, biakinn lam ti khal ih rem mai, khawvel lam ti khal ih rem mai, a ngah lo so kho. A ngah lo so kho. Khristian nun ah kan thlun kan tuah dingmi kan zir aw tam ko nain, kan thlun lo dingmi, kan tuah lo dingmi tla hi rak thupi zet zet an si. Pathian hmaika ah kan mark hi thupi zet so. Nain mi tampi cun Pathian hmaika ih kan mark hnakin ziang si, minung hmaika ih mark hi thupi deuh. Mit in uar seh, mit in lawm seh, mit in porh seh, a si lo len, mit a fel in ti seh ti hrawng hi minung hin kan zoh sawn. A thupi lo si lo, a thupi ko, a thupi sawnmi cu Bawipa ih hmaisun kan mark hi a si. Cumi ding cia cun hi mi thluasuak ti a rung suahnak ṭongkam kan zoh si len, khai thuthum parah khan a ṭhum aw. A pakhatnak ah mi suaksual pawl ih khuakhannak a thlun duh lo. Cumi umzia cu mi suaksual pawl hin tonkhawm awknak lo le khuakhannak council timi an nei. Zoh rero ah minung lele a burbur in kan um deuh cu. Mi ṭha lo deuh kan timi pawl khal khin thurel khawmnak maw pakhat khat an nei ve so. Cu thurel khawmnak ihsin cutin kan tuah ding khuan kha, cutin kan ti ding tin khuan kha. Cumi ah khan a pakhatnak ah mi thluasuak cun mi suaksual pawl ih an khuakhannak, an thurelmi kha a thlun duh hrimhrim lo. An thuthlun, an thurelmi kha a pom duh lo, a cohlang duh lo. Ziang ruangah ti si len, a nun a ralring si. Tui kan can cu kan ralrin lo le ruahnak ṭha hmu thiam loin ruahnak sia in siatsuahsan a si. Ka von rel ding. Ruahnak timi pek awk hi minung hrangah a thupi nain ruahnak ṭha hmuh thiam lawngte cu a thupi sinsin. Ruahnak ṭha na hmu thiam lo, ka hmu thiam lo a si len, ruahnak in pek vek vekin kan caan khawh a si len, kan Khristian nun a ziktluk thei lo ding. Tuṭhimnak ah thuthang a phunphun ihsin ruahnak kan hmu ṭheu. TV, social service kan ti pakhat khat, psychologist, YouTube, Facebook, kannih Laimi dinhmun in Falam mi kan hman tam bik hi Facebook si. Social media lakah YouTube hi kan Chin mi ahcun Mizo pawl an hmang bik bik a si. Annih khi YouTube si. Kannih pawl hi Facebook kan hmang tam bik. Upa deuh khal len Facebook ah kan mawinak zawn tete kan tar cio. Kan sin ti lonak zawn tar duh lem lo. A phunphun ruahnak cu vek a si le, kha vek a si le ti khi um. Kan siar ding, kan zoh ding a si nain ralrin a ṭul zet mi cu. Cuti vek ihsin minung hnen in maw, leilung tlun thiamnak hmangin information kan theihmi hmuahhmuah kan ralring lo, kan rak lak a si len, tuṭhimnak ah zeiawknak ni le puan a phunphun a rung suak mi lo. Cumi cu Pathian duhdan zawng a si maw tiin kan la thiam lo pang a si len, kan nunnak ah buainak kan tong. Hitiin Thufim bung 4 cang 14nak ah misual ral pawl ih lamzin ah lut hlah awla, miṭhalo pawl ih zin ah feh hlah aw. Cu ruahnak te a si le khuakhannak te hi kan ralrin a ṭulnak cu ruahnak le khuakhannak cohlan a dik lomi pom hin ziangtluk in siatsuah ti si len Bible ah Adam in a nupi ruahnak pekmi a cohlan tikah tuisun ni ah leilung tlun mi zate misual ah sualfa kan cang thluh. Aaron a si len a kiangkap Israel mi pawl in an nor tuk lawmmam ih ruahnak an pe ih cumi cu Pathian duhdan a si maw ti kha mipi aw a von ngaithlak ih Bawipa ih aw ngaithlak a daithlan ni ve ten nikhat rori ah minung 3000 an thi hna. Thlingthlatu minung 10 pawl kha kan zoh a si len Joshua le Kaleb siar lo. An ruahnak pekmi mipi pawl hnen an von sim le ve ten mipi an ṭap an rak si. Ruangah kan hrangah a ṭha bikmi ruahnak kan laknak ding cu Bible a si. Thil pakhat khat thupi pa kan sim, kan tuah, kan rel ding tikah himi hi Bible thawn a kal aw maw? Bible in ziangtin ha a ti tiin Bible ih in sim dan thawn a mil aw maw ti hi kan zoh ding in cumi thawi a mil aw a si lo le kan tuah ding. Cumi thawn a mil aw lo ih ruahnak kan hmuhmi paohpaoh kan cohlan a si len a hleice in Pathian mi a si lomi, Pathian thu ih a um lomi hnen ihsi ruahnak na lak tikah ralring zet aw. Na ralring lo ih an ruahnak lo pekmi paohpaoh na thlun a si len na siat ding. Mi lungawi si ding hin ruahnak kan lak tikah ruahnak dik, ruahnak ṭha a simi Pathian thu thawi a mil awmi kan hril thiam a thupi zet ti kha a pakhatnak kan hmuh theimi si. A pahnihnak ah misual pawl ih lamzin khalah a ding lo. Himi khal hi a ding lo, a ding duh lo hrim a si. Cumi cu ṭongkam dang kan rel seh, sehthlan awknak a si ringring. Sehthlan awknak a si ringring. Hi thuthum te kan relmi ṭongkam khat in kan khaikhawm a si len Pathian lungawiter duh ruangah, Pathian duhzawng ih nun ruangah, nun duh ruangah hi thil ṭha lo pawl tuah thei ve keukeu cing hin a hramte rori serh thianghlim aw tinak a si. Tuisun ah hin cumi cu mipi hmai kan tuahnak hnakin a thupi sawn cu mipi ih hmuh lo ih kan tuah a si. Tuisun ni kan nun, tuisun ni Pathian hmai kan serhhran awknak, kan ti thianghlim awknak hi tuhnu kum 5 kum 10 ah kan thlau awknak ding si. Mino lak khalah minung in kan theihpi aw thei lo, a lawm tla kan lawm cawk thei lo nain Pathian duhnak ruang rori Pathian hrangah na rak serh thianghlim aw, sualnak na rak tlansanmi khi rei lo te a ah Bawipa Pathian in mi hmai a lo retnak tu kha thil thupi zet a si. Lamzin timi ah hin misual pawl hin zawh ṭheumi lamzin an nei. Taksa dan ih lamzin kan ti hmanah ṭhimnak ah kan ve kiangkap hrawng a si le mipi zate zawhnak hi an zawh lem lo. A caan ahcun anmah tein fehnak lamzin deuh an nei. Um deuhnak hmun an nei so kho. Maw, tum deuhnak hmun an nei. Cumi kha mi lungawi lo le mi dingfel cun a zawh duh lo. Cui lamzin ah a ding duh lo. Kan theih si, kan hmaiah khitawk zawn ahcun mi an um ṭheu, misual an um ṭheu ti thei cingin an kiang khawng ah kan va ding, kan va hoi a si le cu, ziang si, ton lo kan tong a si. A pakhatnak khami, a pahnihnak ah hitawk ah an lamzin ih ding duh lo timi hin an nundan thu a rel. An zawhmi lei lamzin rori si loin an nundan thu a rel ih an umdan, an cei awk dan, an nundan thu a rel. Cumi cu a thupi zet si. Nan thinlung tein von ruat uhla Pathian mi cei awk dan hi ziangte kha si ko. Asilole Khristian nun kan ti rero mi ziangvek ih nun ha si ke. Tuah hitawk ah khawvel mi pawl, Pathian nung thei lo mi pawl nun a um. Curuangah annih cun an focus mi kha Pathian a si lo. Pathian nung thei lotu pawl an focus mi cu zo si? Keimah ti si. Curuangah a zate an sam meh maw, an hnipuan cei hmuahhmuah, an ziang ziangkim kha Pathian sunlawinak focus loin anmah mihimnak, anmah sunlawinak an ruah ruangah zoh rero ah model pawl ziang ruang Khristian cei aw, mihim ding si, anmah si focus. An nundan kha Pathian sunlawi si loin anmah sunlawi aw, asilole anmah sawn kha mihim ding a si ruangah cui nun cekci kha kan cawn lo dingmi in simmi si lo. Misual pawl ih lamzin khalah a ding loin an nundan, an cei awk dan, an tuah dan, cumi cekci cu kan danglamnak a si. Hitawk ah an rak tuah dan vekin tuah ve thluh. Sualnak an tham caan ah tham ve duhduh um kan si len kan danglamnak um lo. Hitawk ih Salm in a relmi hi danglam viahviah mi thluasuak lamzin le asilole mi ṭhalo lamzin si ruangah kan dawi mi a si le a laklawh kan um a si le a cang thei lo. Ka ti ringring ṭheumi cu kan nun hi a tawi ih cui kan nun tawizia hi kan ruah lem lo le minung hin kan thei lo. Mah te tla hin von to sehla, kan phone vek tla hi von off sehla, kan ca tla hi ret thluh sehla, minute 5 te ti vek tla hi von to in thu hi von ruat sehla, kan nun tawizia hi ve, kan nun dan. Cute vek kan nun a tawizia von ruah ahhin cun sual le Pathian thu hi play kan ti ding. Play timi cu lehpi. Pathian thu le Pathian duhdan zawng ih nun le khawvel duhdan ih nun lehpinak caan kan nei lo. Kan tuk lo ma. Hitawk lamah kan nuam hmang tiin hitawk lamah a ṭul le Pathian thu lamah cangvai zet vekin a caan a si le hitawk lamah khawvel mi lakah cangvai zet si ve kan nung lala a ngah lo so. Hemi Salm in a relmi cu Pathian lamzin a zawhtu lamzin a dang ziahziah, a netnak kha a dang. Pathian a thei lotu lo le Pathian a tluksantu lamzin kha a dang ziahziah, a netnak kha a dang ti a sim duhmi si. An lamzin a bang lo, cawhrawi a theih lo a tinak si. Cuvekin kan nun khal hi a tawi ih thil pahnih nih ka tuah ko rero a theih lo. Ruat rero ah tu ah hin nauhak deuh kan um ih, upa deuh kan um, upa deuh sin kan um, fala tlangval kan um. Mi hlawhtling pawl taktak Pathian hnaṭuannak khal a zoh ah, leilung tlun dan khal a zoh ah, focus mi an nei. Cang le hi tawklam khal ah minta ṭuan thotho. Tawklam khal ah minta ṭuan, a zaten kan ṭuan cawk lo. Ka rel duhmi cu hi tawklam ah khawvel lam nun dan khal ih thiam zet, Pathian lam nun dan khal ih thiam zet si kha a ngah lo. Pakhat kan thlah ṭul ding. Tuizan caan ah Pathian kan thei cengceng ka lo sawm duhmi cu Khawvel mi pawl an lamzin khal kan dawh lo kei uh, kan thlun lo kei uh. Pathian ruang i tuar, Pathian ruang i caan, Pathian ruang i ti lo ngam hi tuisun ni ah minung hmuh dan ah at kan hmuh a si hmanah Pathian lam hmuhnak zawng cun kan fim sawn ti hi kan thinlung ah um sel kan si. A netabik himi thu tawi pehpar aw in kan hmuh theimi Pathian hmuhsuamtu pawl lak i to lo timi si. A pakhatnak kan relmi kha ṭongkam dang kan rel a si len ruahnak thu thawi pehpar aw in khawvel mi pawl in an ruah dan vekin ruat ding kan si lo. A pahnihnak kan relmi khawvel mi pawl in an cangvaih dan vekin, an cei awk dan, an nun dan vekin nun ding kan si lo. A pathumnak ah, a tawpnak ka rel duhmi cu khawvel mi pawl in, Pathian thei lotu pawl in sual an hnangampi vekin a sungah tlangleng ding hrimhrim kan si lo. Kawhhran khan ah hin kan um ringring ṭheu. Ziangtik lai caan khan i kawhhran hmu ṭha thei lo kan um ringring. Mi hmuhsuamtu pawl, lo le Pathian hmuhsuamtu pawl tonak lakah to lo. A umzia sawn cu, cuvek pawl hnenah nuam huah hi in va ceng lo, cuvek pawl thaw in hrual hrawt aw lo a tinak si. Ziangtik lai caan khal i kawhhran hmu ṭha thei lo minung hi an um ṭheu so fawn. Nan thei ko ding. Nan va fehnak ah, "Ai, LCF khi maw?" von ti ding. Siatnak run rel ding, an lakah na va to ve si le, na va um ringring si le, na va sawm ding. A vek tete ka si ti lo te si na. An pastor pawl von ti ding. Kei ta cu ka ruat rero i. In huatu hrangah cun huatnak ding ka tam viau ding ka ti, kei le ka huat lo, so an van sia zat ding ka ti. A voikhatnak ah a hmel sia in von ti ding. An zal a mawk in von ti ding. A ruat rero, in huatu hrangah cun ka um menmen hi. Huatnak tak ka ding. Mi hrekkhat nan ruat. Pastor khal hmu ṭha thei hlah. Kawhhran upa khal hmu ṭha thei hlah. Rel si rero, Pathian a hmuhsuamtu lo le mi a hmuhsuam hmang kan um ṭheu. Cu vek lak khalah hin Pathian mi cu a so len, Pathian lungawitertu mi dingfel cu a thiang si ti maw si? Ral nih a ṭung zet so. Sam 26, 4 le 5 kan zoh si len, mi hrothlau pawl hnenah ka to lo i, thiarfihlim awknak a si rih. Mi depde pawl hnen khalah ka lut fawn lo ding. A va sunglawi ve. Mi ṭha lo, sorry, thil ṭha lo a tuahtu mi bawlpi ka hua i, misual ral hnenah ka to lo ding. Kan zoh a si le Pathian lungawi zawng i nun hlan awknak le serhhan awknak lam a si. Tuzan ka sermon ka khaikhawm a si le hiti hin Sam 1-nak, cang 1-nak i mi thluasuak Pathian a timi hin, mi dingfel, mi ṭha a timi hin, leilung tlun mi pawl i an tuah huahhauh theimi lakah a pakhatnak ah, hihi Pathian i lungawi zawng nun, Pathian lungawi zawng tuah dan a si maw ti a ruat i, hihi Pathian duh lo zawng a si timi ruahnak hrimhrim a cohlang duh lo. A nunnak ah a hram tein a thiarfihlim. Langsar zetin voi hnih kha cu hi Pathian duh lo zawng a si ti kan thei nain, kan sungkua an si ruangah, kan unau an si ruangah, kan ci le kuang an si ruangah voi tampi cu kan nun a tlang lo so. Si lo so. Ruahnak Bible si in pekmi hmuhthiamnak thiam thupi. A pahnihnak ah, cui misual pawl lamzin khalah a ding lo. An cangvaihnak lakah va tel ve lo. An zawhmi lamzin thlun ve lo. A pathumnak ah mi hmuhsuam lo le Pathian hmuhsuamtu pawl lakah a to lo. Ka um a har khal le poi lo, kei cun Bawipa duhnak sual ding ruangah Pathian duhnak lamzin ka zawh ve ding. A hawi zawng lo in ti khal le sual a simi ah hin ka sual thei nawn lo. Sual sual hin ka nuam aw thei nawn lo ti siat kha dawhnak a si. Joseph ih nun kan zoh a si len a pi ih sawmnak a lungkimpi lo. Zohman an hmu lo nain Pathian duhnak sawn ruangah a serh an aw si. A thianhlimnak a serh an aw si. Daniel pawl khal kan zoh si le ei in thu khalah zohman ih hmuh lo, a thupte von in ve theimi an si nain Bawipa ih duhnak sawn zoh ruangah ka tuah thei lo an ti. Lamzin fiat sawn an hril in, lamzin nuam hril lo in Bawipa ih duhnak sawn an hril in, cumi pawl hmuahhmuah cu a ngaingai tein ti le an nun ih an lungawi netaknak, an nun ih a ngaingai tein ti le diriamnak an neihnak san a si. Tuizan ah Pathian fa si cing hin kan ziaza le kan nun ah dik lo takin kan nung a si len kan ai a puang thei lo. Kan lung a awi thei lo ding. Kan khuaruah a zetzet ringring ding. Ka lo sawm duh Pathian fale pawl, nitin lungawi le thlangam tein nun hmang ding. Diriam takin Bawipa a lo pek tawkah zohman hmaisawng khal ṭul lo, zohman dawt khal ṭul lo in hahdam takin nun hmang duh maw? Bawipa ka lo thei ti lawng a tawk lo. Nitin kan nunnak ah, minung hmuhnak ah, Pathian hmuhnak ah dingfelnak dawi si. Pathian kan pe cengceng cu nun thianghlimnak thawn kan kut, kan ke, kan taksa a zate khal Pathian hnenah serh thianghlim aw si. Cui Bawipa ih hnenah kan nun kan serh thianghlimnak cun kan parah Bawipa ih humhimnak, Bawipa ih kilvennak kan co ding ih kanmah rori khal len le farah a si lo, lei thluasuah malsawm a si lo. Sunglam ihsi hin kan lian lo a si hmanah diriam em emnak, lunghmui em emnak hi Pathian in pe cio ding. Cule ṭul a ti si le a hi lei thluasuah malsawm cu Bawipa in pe ding a si. Kan dil lo khal le kan ṭul le in pe ding a si. Nain tuizan ah kan focus ding cu a Bawipa ih duhnak lam si kan kawl ding. Hi cu Pathian ih duh lo zawng ruahnak a si. Hi cu Pathian duh lo zawng lamzin a si. Hi cu Pathian a hmuhsuamtu pawl ih tuahmi a si ti kan theihmi pohpoh ah hin kan nun kan thianghlim ding. Pathian duhnak sawn kan ret thupi kei uh. Pathian sawn kan nun ah lang seh. Cutiin kan nun a um a si le, he mi thluasuak a timi hi nangmah rori khal na co thei, keimah rori khal ka co thei a si. Tuizan ah cuti vekin kan nun rori caan tawite Pathian pekmi sungah tlang a zet in Pathian hmaika, minung hmaika ah Pathian ṭhatnak cen dingah kan nung kei uh, Pathian duhnak lamzin kan thlun kei uh, kan zum cengceng cu hnget takin Pathian duhnak hi kan thlun kei uh hi tuizan ah ka lo sawm duhmi a si. Pathian in a thu kan zate hrangah a thar in thluasuahnak in kan sak hram seh. Amen. Hla ka run hril thotho ding, ka khop thei lo, kha lo len, in thei thiam. Maw Bawipa, nangmah aw lawng theih kan duh timi kha hla kan netnak Pathian sunglawi thangṭhatnak ah ka run hril thotho ding in, cutiin, tuah cun in hruaitu kan chairman hna sang.